wyszedłeś z bagna, mimo że w nim tkwisz, a na żaglach widać cięte rany, ślady krwi, a ponagla twe tempo niezadowolenie, masz kurwański wzrok krwi, który robi wrażenie. Jak na razie leżysz na koju, za oknem apogeum mroku i pełno gnoju, krok po kroku, z roku na rok więcej wrogów są, mimo że patrzą jak przyjaciele. Przewróciliby cię na ziemię i leżąc w rogu kopaliby cię po całym ciele, ażbyś po roku doszedł do siebie i zrobiliby to znowu. A po co? Sam nie wiem, opowiedz to Bogu. Panie Boże, nie udało mi się wyznać, ku stałem u progu twych drzwi. Gdy chciałem trafić do grobu, miałem pętlę na szyi. Wydawała się być jak z kostek lodu, więc ją zdjąłem i wróciłem do domu. Ścigali mnie za kilo, bo w chuja przywaliłem. Muchy ludzi przywaliło, więc trzaskali ich kijem. Mnie też grozili, straszyli, że mnie wywiozą i wywozili, gnoili, bardzo mocno bili. Ty się ciesz, że cię nie gwałcili, bo chuj sięgałeś po bok, skoro starsi mówili, byś nie sięgał po zło. Byłem przy tym, jak ci to tłumaczyli. I co? I co? Byłeś pazerny i chciwy. Sam powiedz, od czego się trzyma stala? To co cię chroni, wnet cię dopada, w całości zjada. To zła strona twoja, co odpowiada za diabelskie zło, które wyrządziłeś przez lata. Pamiętasz ulicę za rogiem? Widziałeś gwałt i uciekłeś szybkim krokiem. To tak jakbyś sam był ofiary wrogiem. Inni patrzyli z okien i tak z każdym rokiem. Jest gorzej, widać to gołym okiem. Adam, chodź już. Jeszcze chwila, proszę. Prorokiem i znać losy, niestety tak się nie da, mimo że słyszysz głosy. Wydają ci się, że wiatr rozwieje twe włosy, a rozwiał plany. Z nimi czekałeś do wiosny, była zima. Mróz jak skurwysyn, jestem mroczny. Widziałeś cele i dropsy. Jakiś koleżka skoczny skakał z celi do celi i z piguł robił nosy. Wąchał każdy i każdy był w chuj radosny. To tylko sen, a sny to odzwierciedlenie twoich przeżyć. Stąd koszmary, w które ciężko uwierzyć. To dzieje się naprawdę, a raczej chcę zwyciężyć. Z takim trybem życia nie da się wysoko mierzyć. Spadniesz jak kamień z wieżowca, będziesz jak w stadzie czarna owca. Nie robiąc nic i nie chcąc sprostać problemom, które sam prowokujesz, będziesz szanowany jak sam okażesz szacunek. Pewien gość, człowiek uczciwy, a w mordę dostał. Tak, ja, że zmarł i pochowany został. Nic złego nie robił, taki był solidny. Ten co zabił, spogląda w lipo na blindy. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Tak mówią młodzi i ludzie ze starej gminy. Prawda jest taka, że boimy się przyznać do winy. Stąd problem i to kurwa kpiny. Tłumaczyłem nie idź sam, chwyć się pomocnej liny. Gdy będąc na dnie będziesz czuł zapach mogiły. Nie zastanawiaj się czy warto, chwytaj się w tej chwili. Pomogą ci, którzy jak ty zawinili.